kapasi ido ko pasi lam ken ye tekte det ko alamate pigela pohelo bidasing ingleng AI pensig selam pusita hala alangli actress abang Mirdalin tiron pige pukok lo laga hok pusi alangli putang lo pasi laga AI tagali la pasi AI pen laga selam gali laga cebam gado ita laga bidasing karbar lo lagi pasi alang lipan perak memi aposi alang lipan eres retik ke karbiatum apan karbiak ke pange terak memi po la pasi alang lipan eres wik nangji la pen alang lipan MLA pen ke pisun wik nang po number 1 number 2 bangela ilitum aprangta bang suri sira bang pharoke thomra Kebra po appointment pilo hala bang sota inglong soto manke bang trokebra ini be an parke bang suri sira bang pharu ini ra trokner kebra ke thom ke bang athai tu mansi bongo sena bihar sena tu mansi master kam pi la pena job ilitum karbiatum inglong aratum adivasi atum la pen kilondia ohomia tum pan kipinangia poisa ke la ke dormaha ki pi pamen penamat bongosena bihar sena tumban pi etle la si ili tu manang popiduk lo nonta bang pharoini ra crazy ke bang pharoini ra crazy ke che to man si pi det lo bang pi vet lo itu mana pi karbe to man ge not vet la posi lata aku henopik lo ahok lo la council tum alang le lan nona ki mia to man pape join long le det nahi sakori pen pape join long le det nahi la pen la appointment ki pitang anta cancel lap nahi athema lage illegal lo unconstitutional se claim lo athoma constitution schedule long ke LP school M school lage inherent subject lage schedule long si dokok lo council tum ame thang si lage claim nahi master kang wai appointment ke pi lakaddo beta ahem ki kim school ahem ki kim dormaha ki pi pension ki pi lakaddo beta council si claim nahi la potsi la non ke claim tang an ke lage illegal lo unconstitutional alang litum la no mat ke appointment ki pitang an kang wai tang an tom ban ke che tom phan an ke lage cancel lap nang pom la pen isia bang ke ilitum teachers appointment lo la pen ke hala gundagiri lo ahok lo BJP atum la mohon tiso pen la pen anu kapre tom phan ot si la BJP atum gunda kam ke claim la tuliram rong hang si ke toy lo la thuge Himanto Biswa Sarma si ke toy lo tuliram rong hang si ke toy lo Himanto Biswa Sarma si ke toy pu itu chini data theke la non itu FIR le pita arrest redet kente lage home department ke Himanto Biswa Sarma long sido alang lisi home minister kam ke claim la home minister polite lage police tum ke home department long si police ting ke duk la posi home minister ke pualing si kroy la si home minister chief minister si la arrest ripukok la arrest ripu ke puat ke home minister chief minister la itu me chief minister ning ke hang ke karbi tu mang bong pa je chok pa thing onangi papi ki onangi wa kam tribal tu mang bong la pen karbi tu mang bong ta pa je chok pa je thing onangi papi ki se roy nangi kam si lagi claim la si non arrest dan non itu nge demand ke la hello mohon tisu panda arrest masilo bidasing ingleng panda arrest masilo la pen la son tak gunda kam ke claim tumpan an ke arrest lap masilo la pen law ting si prosecute nang ji jail along tap nang ji na hello la pen ke hala non dapat along ke do kache plan arni si sir ke arni Oktober sir ke arni Oriel timung tahadak si hidung lo lapen bang greener kep tu ma okopran kai no anta dulang karbe tong bong lapen khasie tong bong bang krip hilo ne pe ne halata injured to haladak kama thanang ye thela pohelo police atum ke karbe tom han pu si pulake
Meghalaya area lo nang tum dam bri pusi pu halas hidia jo anda hidia jo la pen hala aprang lal lal chondon ki edam thai lal chondon ke chondon rong aki pusi pu hala ki edam thai hala ke inglong na tu la ke inglong ta la ke ha chumang na tu si dai lo la pen hidia bangel la ke karbiang long na tu si dai la hidia bang ta yong si chumang atum apan sok nang perot long le pelot tante hala inglong ta la ke ilong le lo ke thek lo alam lo itu hala ke chumang area pinak lo la ke la si police tunge Assam police tunge pulo damri pusi pu la pen Assam police tume cuma thato bang ke ahile ka dogo veta a rifle ka do veta e long bihu pama Assam police tu mangke katuruk pusi pu along apreksi do tu ahile ta si ot ehla to mangke hala Meghalaya police tu mangsi la Assam police atum ahile ta ke hon pi pusi pu la son si gi la populo tangte Assam police tu mang aphan ke Himanto Sharma si than etlo lake Meghalaya pan pi etlo nang tum Assam police ke hada ke hile che ot nolo pu etlo la sia la Assam police tinge hile ot ede lo ada athema Meghalaya lo le rok lo te Assam police tinge hile ka ot ede chiken hala da ke lage ordinary munit pokente la sia alang litum hile ta ot ede amat alam ke chok che bangke jong si Meghalaya pan pi etlo pula tangte karbi to man than de nang chiken de lage pi etlo pura non bangge la pugali de karbi to mang than de de hala cuma to mang bang che than tu etlo puke la potsi non elitum ki pudam nang ke ki pudam nang ko kadiman ke la council tum la pen Assam government tum la pen tulirak rong hang tum no ma than serak nang kalau bangso a area si hala give and take a vote Meghalaya pan ki pidet lo mala than peklar dakhang jang nai serak nang yi alang litung than the hala election vote nang long le det na ka phere la ma se alang litum la than the de sita alama bang along le bang ke la ke tuliram rong hang si atum MLA Group Singh Teron atum la pen bidor Dor Singh rong hang atum MP Omar Singh tiso atum la long le ke Meghalaya pan cho Jordan etlo binonge than hai he la posi non than dak nang ji la pen komat sila oriwel timong pan ka pichima hala pan to ke arrest bek nang ji la pen ne bek nang ji ilito ma demand la pen non het arjulong pen ap dik ang bong cuma ngatum aku sok nang ci rodji anke karbi tu pe rod long le posi pu karbi tum daga cipin lang la pen cuma tum daga cipin lang posi arjulong la so lambang hinodak lo alamang ke neli ke pu ilitum ke pu dona bangke hala Assam police hadak dopo DC dah hadak dopo DC tum la pen Assam police tum alam arjura kam hala karbi tum sita claim nang ji pupelo te ini si tipang tar dun lepo lawason ke tipang tar ke chok se deji la pen along leta yong si Meghalaya pan piet lo pulatang te la ke Assam police ni sidan de puke ili ke ahok no ning dok de like Assam police Assam Meghalaya pan ke lage karpiang long along leke lage asapta pipedet nang ji ha 1951 aning kan kupuson lo ma elitum kache kroy la Meghalaya jain kai hills pen karpiang long pen khasi hills pen kache kroy hala soting si donang ji pusi elitum ke non anta pu bom lo APHLC pen ke la pen karbiarat tum an ke la si pu bom lo jong si kopini kacing wai na indo pun de la ke ilitum ing sam jin pen se ako ching wai tu nang ji la khasi tame karbiang bong tame ilitum ai chok ai theng bange ba ve de nei la ka che chok ai theng ka pe doji aning ke hang tung ge la ka Assam government tu alang litung ka pheri ke ilitum autonomous state hang ret na pu cuma ngatum penjak kong long si halatum nang rap dun derra ilitum autonomous state hang ret aja kong du kokra cipilong lok na pu si ka pheri la si ilitum pan cuma ngatum mena pa ji chok naga tu mena pa ji chok la so kam klemver sita ilitum along leke itum chini lo am tereng pen
Botat lang soan Boksong lapen hao gurian ke lake Hojai district Nogong district Morigong district upon Piet lo Sita ilitum dakabangke ing samri lo che chok che theng thedet lo so tak tak si hadak ta che chok che theng thedet ne ji nelige puintum te he sita la am tering pen bothalang so la pen boksong la pen augurian ke Hojai Nogao Morigao ban pidet nang ji puke ilitum ge la ke ning dok de la ke ilitum che entru vek nang ji la pen halapu Duar bagori na tu Malasi lapen Dolamara area rong inkoira phobak do karbia rong sai se la anta Nogong de Golaghat district pansi pide lata ilitum ing samri lo sada la ing samri nang ji mesen lo poleni li pudam kali along le la bang pinang ne itum che entru vek nang ji la hello ilitum ki punang ji la pen mojong si APHLC ilitum power wang lote la ke long le tu ke ilitum che entru lap kang jang la hello la pen la non kahe no ke claim tu man tu ke la ke res vek ji la ke bida singing leng non jong si res rete la ke ilitum power wang lote alang lipan ke res po athema alang li la pen mohon tiso to manda la ke res vek na po la ke nai la si la aning ye si lam pon si kang ton kardong to ilitum